Ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Chuma cha dziko lino chikuyembekezeka kukumana ndi mavuto osiyanasiyana pamene mayiko ndi mabungwe akuchepetsa thandizo. Mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika owonjezera masiku asanu ndi awiri kuti aphungu a nyumba ya malamulo apitirire ndi zokambirana zawo ku nyumbayi. Mu nkhani za masewero, timu ya Scorchers yati yakonzeka kuchita bwino mu mpikisano wa Women's African Cup of Nations WAFCON. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tatendikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, chuma cha dziko lino chikuyembekezeka kukumana ndi mavuto osiyanasiyana pamene mayiko ndi mabungwe akuchepetsa thandizo. Koma kukula kwa mavuto amenewa ndikotani? Posachedwapa tikupatsirani ripoti kuchokera kwa Justin Nkweu amene akuunguza nkhani. Mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika owonjezera masiku asanu ndi awiri kuti aphungu a nyumba ya malamulo apitirire ndi zokambirana zawo ku nyumbayi. Aphunguwa amene kumaliza mkumano wa nyumba ya malamulo pa 31 Julayi chaka chino. Brenda Kayo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Clever Mwale. Spikala wa nyumbayi Asamiye Suleiman wauza aphunguwa kuti mtsogoleri wa dziko lino waonjezera mkumano wawo mpaka pa 7 August 2026. Suleiman ati kuonjezeraku ndikufuna kuti aphungu akhale ndi mwayi okambirana mabilo omwe boma likufuna kuti aphunguwa akambirane. Ndipo mkulu wosungitsa mwambo kumbali ya boma Patricia Whiskes ati kuyambira sabata ya mawa aphungu ayamba kukambirana za mabilowa. Ku sabata ya mawa tikuyembekeza kuti nyumbayi ikhale kupitirira kuyang'ana ma ministerial statements komanso boma likhale likuyankha mafunso osiyanasiyana kuchokera kwa aphungu. Mwa zina nyumbayi tikuyembekezanso kuti ikhala ikuyang'ana mabilu osiyanasiyana amene achokere ku boma. Aphungu anamba kukumana ku nyumbayi kuyambira pa 7 July 2026. Ndondomeko za mtukula pa khomo ati zikulephera kuthetsa umphawi m'manja osiyanasiyana. Njirazi atinso zikulepheranso kuchepetsa zotsatira zimene zimadza kamba ka ngozi za dzidzidzi ngakhale zakhala zikugwiritsidwa ntchito kwa zilumika zochuluka. Izi ndi malinga ndi kafukufuku yemwe lachita ndi bungwe la Mwapata Institute. Maglori Chilangiza walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Kafukufukuyu wapeza kuti ngakhale mapulogalamu a mtukula pa khomo aonjezereka, koma mabanja omwe analandira ndalama zothandizira cash transfer pa Chingerezi, fetereza otsika mtengo komanso chakudya chaulere kuchokera ku boma la Malawi sanasonyeze kuti anali olimba kuposa mabanja omwe sanalandire thandizoli. Malinga ndi kafukufukuyu, gawo la zamaphunziro, kuzigwira ntchito komanso kukhala ndi ndalama zosungidwa ndi zina mwa zinthu zomwe zimathandiza mabanja kupirira pa mavuto. Zotsatira za kafukufukuyu zikubwera pa nthawi yomwe dongosolo la ndalama zothandiza mapulogalamuwa zikunka zikutsika. Mwachitsanzo, mzaka zisanu zapitazi opereka thandizo akunja athandizira pafupifupi 95% ya ndalamazi zomwe zathandiza anthu oposa 3.5 miliyoni m'dziko lino. Poyankhulapo pa zotsatira za kafukufukuyu, mkulu wa nthambi yoona zachitukuko mu sinodi ya Livingstone ya Ken Sakala anati kafukufukuyu akuonetsa kuti mapulogalamuwa akungothandiza mabanja kupulumuka ku mavuto kwa nthawi yochepa chabe, koma sakuwathandiza kukhala olimba kuti athe kupirira ku mavuto amgonagona. Mapulogalamu atamtukula pa khomo tiaone kuti pakali pano tiaonesese kuti zikuchitika zimene zinali poyamba. Komanso chanamba chachiwiri chimene tikuganiza kuti iyi isakuchoka mtukula pa khomo program ngati imene tivomereze kuti panopo zinthu zinasintha. Anthuwa akhazikike bwinobwino. Amapasidwa mtukula pa khomo, amapasidwa ndalama imene yoti athandize pa khomo, koma tinangowapasa ndalama osathandiza kuti ndi ndalama imeneyi azipanga bwanji, azingodya kapena azipanga business kalikonse kapena aguleka chiweto kuti ziwathandiza patsogolopo. Chifukwa tikungowapatsa zikuvuta kuti achokenso mu program ngati imeneyi. Katswiri wa zachuma Pogwengwere anati boma liyenera kuyika patsogolo kukoza momwe mapulogalamu akuyendetsera ntchito zawo makamaka pamene ndalama za opereka thandizo zikupitirira kuchepa. Pakadali pano ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito mapulogalamu achitetezo cha anthu zikungokwana 0.9% yokha, zomwe ndi zochepa ndi mulingo wa 2% kuno ku Africa. Ndondomeko ya zachuma ya 2026 kufika 2027 ndalama zopita ku mapulogalamu a mtukula pa khomo zatsika kuchokera pa 217 biliyoni kwacha kufika pa 123 biliyoni kwacha.
Bungwe la International Labour Organization lapempha boma la Malawi kuti liyike chidwi polimbikitsa ntchito za luso lamanja pothetsa mchitidwe olemba ntchito ana. Malangizowa aperekedwa ku Mzimba pamwambo owunika kufunika kothana ndi mchitidwewu. Debora Madeya walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Tsiku lili kukumbukiridwa pamoto kuti lekani kugwiritsa ana ntchito zoposa msinkhu wawo akhale ndi mwayi ofanana kuti adzagwire ntchito zabwino ndi zonyadilika akakula. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la International Labour Organization Patience Matandiko ati umphawi ndi omwe umachititsa makolo kudalira ana ngati njira zopezera ndalama kuti azidyera pa khomo. Malinga ndi bungweli, ana oposa 138 miliyoni pa dziko lonse akugwiritsidwa ntchito zoposa msinkhu wawo, ndipo mwana wa 21 pa 100 aliwonse ndi aku Africa. Nduna yoona za ntchito a Joel Chigona yachenjeza makampani mwakulembana ntchito kuti azalandira chilango akapezeka. Tizindikire kuti anawa ali ndi ufulu, komanso tikuyenera tikonze tsogolo lawo powathandizira kuti apite ku sukulu. Tisalembe ana achichepere koma tiwalimbikitse kuti apite ku sukulu. Ndifuna nditsindike tikapeza makampani amene akulemba ana amene achichepere ntchito, makampani amenewo tipereka chilango chokhwima kwambiri kuti so ena atengerepo phunziro. Ndipo Inkosi Mthwalo ya mboma la Mzimba yapempha boma kuthandizapo pakukula wa ntchito ositsa ana sukulu pa njira kuti azikaswa miyala omwe wamanga nthenje mderali. Kuno kudera kwathu mderali kuli kwambiri, makamaka kuno ku Ekwaiwe kuno kuli vuto la Quarrystone kuswa miyala kunjika mchenga ndi zammadimba izi chifukwa choti tili pakati pa Ikwendeni ndi Nzuzu ndiye Maronda pano akhala ngati ndi ambiri. Kafukufuku yemwe bungwe la National Statistical Office linapanga mchaka 2015 anaonetsa kuti ana osachepera 2.1 miliyoni azaka zapakati pa 5 ndi 17 akugwira ntchito zoposa msinkhu wawo mdziko muno. Chimwemwe Maseko kuwerenga ripoti limene walemba ndi Debora Madeya. Kupitira ndi nkhanizi madzulo ano, omenyera ufulu wa za umoyo amaziko Matemba wati pakufunika kupereka thandizo lokwanira ku ntchito yolimbana ndi matenda a malungo. Amatemba ati ngakhale kuti chiwerengero cha imfa komanso odwala nthenda chatsika kwambiri pakati pa miyezi ya Januwale ndi Juni chaka chino kuyerekeza ndi chaka chatha, dziko lino likuyenera kuchilimikabe chifukwa zofowoka zikadalipo zambiri. Unduna za umoyo unalengeza posachedwa pakuti chiwerengero cha odwala malungo chatsika kuchoka pa 4.2 miliyoni chaka chatha kufika pa 1.1 miliyoni chaka chino. Kalata imene undunawo watulutsa yaonetsanso kuti chiwerengero cha imfa zodza kamba ka malungo chatsika ndi imfa 51 pa 100 zilizonse kuchoka pa 1143 chaka chatha kufika pa 555 chaka chino. Amatemba akuyankhula ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba. Nkhani yabwino ofuna kuona kuti chachitika ndi chani kuti makesezi amene afike level imeneyi zabwinozo tizipitirize kuti tiona chifanga bwanji. Komabe malaria program akhala kudandaula kuti chuma chimene amanje chimakhala chikutoperapo ngakhale kuti tili ndi ndalama zimene zimakhala zilipo zimene zakutithandiza Global Fund komanso aboma mafatira zene. Ndege chikulu chotofuna kuona kuti chimene chamanisa kuti ziyende chimene chindiziti kati mazauti malaria ku Malawi kuno ndi ambiri chifukwa cha uzuzu umene kumakhala kuti ulipo kutumiza matenda amenewa mwakamadera osiyanasiyana. Amenewo ndi amaziko Matemba kuyankhula ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba. Asilikali a dziko lino ati akufuna ayambe kuchita zinthu zawo mwamakono pogwiritsa ntchito ubale wa dziko lino ndi dziko la China. Izi zadziwika mu mzinda wa Lilongwe pamene nthambi ya zachitetezo ya dziko la China imasangalala kuti yakwanitsa zaka 99. Clever Mwale anayenawo pampo. As we celebrate the 99th anniversary of the People's Liberation Army, gulu la nkhondo la Malawi Defense Force lati likuyembekezera kagwiridwe ntchito katsopano pomwe nduna yachitetezo a Feston Kauva yati nthambi zachitetezo zikhala zikugwiritsa ntchito makina monga AI pofuna kupititsa patsogolo kagwiridwe kake ka ntchito kamakono.
poyankhula mu mzinda wa Lilongwe akaupa anati nthambi za asilikali achitetezo a mdziko muno ndi a mdziko la China ali pa ubale wabwino omwe kubweretsa maphunziro ndi zida za nkhondo mdziko muno, ndipo anati Malawi yapeza kale zida zina kuchokera mdziko la China. Ubale umene also kutipindulira ife ku Malawi Defense Force ku nkhani ya chitetezo cha asilikali ankhondo. Asilikali athu ankhondo akhala kumapita ku dziko la China kukaphunzira kuchita maphunziro osiyana-siyana okhuzana ndi mmene angatetezere dziko lino la Malawi. Chifukwa gulu la nkhondo People's Liberation Army la ku China ndi limodzi mwa gulu la nkhondo limene lilodalirika kwambiri pa dziko lonse lapansi. Kazembe wa dziko la China ku Malawi Lu Shu ndipo anatsimikiza kuti mikumano ya magulu a nkhondo a m'mayiko awiriwa yabweretsa ndi kulimbikitsa thandizo la zida ndi maphunziro apamwamba. Kupatula nkhani ya chitetezo, dziko la China lalengezanso kuti lipereka ndalama yowonjezera yokwana $3 million kuti ithandize kugula chakudya mdziko muno kufikitsa thandizo lonse la chakudya pa $7 million. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri. Takhala pomwe. Government employees need money for your school fees, business, farming, home improvement, or personal needs? Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our MEDIF call center now on 4295 for more information. MEDIF, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Takulandirani kupitiriza nkhani izi madzulo ano. Bungwe la Blantyre Water Board BWB lati likukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana pokonzekera nyengo ya El Nino. Tindi zambiri pa nkhani mu ripoti ili la Florence Mwale. Wachiwiri kwa mneneri wa bungweli apita Chilenga ananena izi lachinayi pomwe bungweli limayendera makiosiki omwe akupereka madzi aulere m'madilandilande Nancholi ndi kwa Manje. Mu ndondomekoyi yomwe ndi athandizo lochokera ku World Bank, makiosiki pafupifupi 600 akupereka madzi aulere kwa anthu amene alibe mipopi m'makomo mwawo. Cholinga cha izi ndi kupewa nthenda zomwe zimabwera kamba kusowekera ukhondo. Ndipo pokonzekera nyengo ya El Nino wamphamvu, Achilenga ati mwazina ayamba kale kukonza mapampu awo amadzi ndipo kamba ka izi akutha kugawa madzi ochuluka kwa anthu. Ife ya Blantyre Water Board tuwesesa ndithu kuchita ukadaulo wathu osiyanasiyana kuti nyengo imene ikamafika tikhale ndi madzi okwanira mtaunimo. Mwachidule pakati patakhala kukonza mapampu athu kuokasferi amene aonjezerano madzi amene kumapezekano mtauni muno. Mwina mutokhala mboni maissues amadzi panopa azizira chifukwa cha kakonzedwe kathu ka mapampu ngati kamene koko. So we believe ndithu kuti tikamafika nyengo imeneyo ndi ntchito zathu zomwe tikugwirira tikhala tikupanga address maissues amadzi. Malinga ndi nthambi yoona za nyengo, mabungwe olosera za nyengo pa dziko lonse lapansi akuyerekeza kuti pali kuthekera koposera 80% kuti El Nino wamphamvu kwambiri achitike. Ndipo ku Blantyre kuno nthambi inati pali chiyembekezo cha ng'amba yapakatikati, chilala champhamvu komanso chiopsezo chachikulu cha mvula. Kotero anthu akuyenera kukonzekera kuthana ndi mavuto omwe angabwere chifukwa cha kuchepa kwa madzi komanso mavuto okhudzana ndi mvula. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers Lovemore Fazili wati timuyi yakonzeka kuchita bwino mu mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON. Fazili wati ngakhale timuyi yakhala isakuchita bwino masewero opimana mphamvu, iyo ili ndi kuthekera kuchita bwino. Fazili wanena izi Malawi itagonja kwa Ghana ndi zigoli zinayi kwa du mu mzinda wa Rabat mdziko la Morocco masewera apa ubale lachinayi. Praise Majawa walemba ripoti.
Fazili anagwiritsa ntchito osewera omwe sasewera monga otchinga pa golo ya Mikanika Onga, Olivia Phikani komanso Tendai Sane mwa ena. Temwa Chawinga naye anasewera nawo masewerowa. Timu ya Scorchers isanagonja ndi Ghana sabata latha inagonja ndi Morocco 2-1 komanso inalephera ndi Tanzania kutsatira kugonja ndi timu yomweyi ndi chigoli chimodzi kwa adu. Fazili wati timu yaphunzira zambiri pa masewerowa. Tipitizabe kukonzekera siri kutopa tipitiriza kukonzekera mendanira kuti iso kunaliso mpira wina kuti tipase mwa anthu ena amenye pachiyambi dzanalija ndinafuta kuzonera kuti mawa tunia kubwesa chipambano mano chipambano chakanikanso sitikubwerera mbuyo kupita kutsogolo taona ziwiri zitatu siku la lero komano mapulaya ena amene mwina tinapasa mpata ena nayeserako ena zinawavuta. Scorchers iyamba masewero a mugulu C ndiomwe akuteteza ukatswiri wa chikho cha Nigeria lachiwiri pa 28 Julayi. Masewero otsatira a timuyi isewera ndi Egypt pa 1 August isanamalize masewero a gululi ndi Zambia pa 5 August. Olankhulapo pa nkhani za masewero a mpira wa miyendo Tadala Manda wati mwayi wa Scorchers ndi ochepa kuti ifike mu ndime ya makota final ku mpikisanowu. Tinene chilungamo ngati Malawi mantha tili nawo ochuluka chifukwa chokuti kuchokera ku Tanzania kuja ukafika apa pa masewero okwana anayi takwanisa kupeza chigoli chimodzi chokha kusonyeza kuti tili ndi mtunda wautali woti tichite chifukwa matimu ena amene tingakakumane nawo akakhala kuti ali ndi kuthekera kuti pagolo pawo ndi pabwino kumbuyo kwawo ma defenders awonso ndi abwino koma ngati kholo amene atiuze zimenezozo koma zili kwa ifa Malawi kuziwa chilungamo nthawi isanathe kuti tikhale kuti tikukonzekera ma results onse amene angabwere akatha masewero amene wawa awu AFCON. Timu ya Malawi ikufuna kuti ifike mu ndime ya semi-final kuti dzipezere malo ku mpikisano wa dziko lonse chaka chamawa mdziko la Brazil. Tsopano bwanji tikupatsireni ripoti limene Justin Nkweu akuzukuta momwe ganizo la mabungwe komanso mayiko amene amathandiza dziko lino pachuma lofuna kuchepetsa thandizo limeneli likhudzire chuma cha dziko lino. Sabata ziwiri zapitazi boma la UK linalengeza kuti thandizo lomwe limapereka ku boma la Malawi litsika ndi 90 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pofika mu 2029. Izi zinalengezedwa ndi ofesi yotchedwa Foreign, Commonwealth and Development mu ripoti lawo la 2025-2026. Iwo anati izi ndi mmene tsopano boma la UK lizigwirira ntchito. Ripoti ili linanena kuti mu chaka cha 2025-2026 ndalama zomwe UK inapereka ku boma la Malawi ndi 50.2 million pounds. Koma mu 2026-2027 ndalama itsika kufika pa 20 million pounds. Ndipo 2027-2028 itsikanso kufika pa 10 million pounds. Ndipo pozafika 2028 ndi 2029 ikhala ili pa 5 million pounds. Mmakwacha izi zikutanthauza kuti ndalamayi itsika kuchokera pa 121.9 billion kwacha chaka chino kufika pa 48.6 billion kwacha chaka chamawa, ndipo izatsikanso kuzafika pa 24.3 billion kwacha mu chaka chikubweracho ndi kufika pa 12.1 billion kwacha pofika mu 2028-2029. Koma boma la UK silokhalo lomwe likuchepesa ndalama zomwe zimaperekedwa ku boma la Malawi. Boma la United States of America nalonso likuchepesa ndalamazi chilowereni mboma a Donald Trump ngati mtsogoleri wa dzikoli. Mwadzina boma la USA linathetsa bungwe lotchedwa United States Agency for International Development lomwe limathandiza kwambiri dziko la Malawi. Malingana ndi dziko la USA, Malawi imalandira ndalama zokwana $350 million pa chaka kuchokera ku boma la US, ndipo izi zikuyembekezeka kuti zitsika kamba kuti akutsitsa kaperekedwe ka ndalama ku mayiko monga Malawi. Kutsikaku ndi kadontho chabe mu nyanja ya mayiko ndi mabungwe osiyanasiyana amene akuchepetsa ndalama zomwe amapereka ku dziko la Malawi. Koma funso lalikulu ndionena kuti kodi mmene ndalamazi zikuchepera amene atabwezerense ndani? Yankho lomwe lili pafupi ndi funsoli ndiloti amene atabwezerese ndalamazi ndinuyo ndi ineyo, ndipo izi zichitika motere. Bungwe la International Monetary Fund IMF linanena kuti ndalama zomwe mayiko osaukitsitsa amalandira zikunkana machepa pamene mayiko akulimbana ndi zinthu zomwe zikuchitika mdziko mwawo. Iwo koma anena kuti mayiko monga Malawi amalandira misonkho yochepa pa dziko lonse zomwe zimapangisa kuti mayikowa asamatukuke kwambiri.
mwa izi IMF ikunena kuti maiko ngati Malawi akuyenera kuyika misonkho yochuluka pa nzika zawo ndi cholinga choti pamene maiko ndi mabungwe akuchepesa thandizo lomwe amapereka ku maiko monga Malawi, thandizoli lizichokera kwa nzika kuchokera m'misonkho. Ndipo mogwirizana ndi IMF, bungwe la Economics Association of Malawi linanena kuti pali mbali zambiri zomwe boma la Malawi silitolera msonkho pamene likuyenera kutero. Popereka maganizo awo mndondomeko ya zachuma ya chaka chino, mtsogoleri wa bungweli Abetha Chikaza anati boma litha kuyika misonkho monga pagwiritsidwe ntchito kamasamba amchezo komanso m'mipingo ndi zipembedzo. Izi zikuoneseratu kuti maiko, mabungwe akunja komanso mabungwe a mdziko momuno akufuna kuti Amalawi azipereka msonkho wochulukirapo kuti uthandizire pamene maiko ndi mabungwe akuchepesa thandizo lomwe amapereka ku dziko lino. Koma Amalawi akuti kupatulako misonkho, kuchepesa kwa thandizoli kukhala ndi mavuto akulu. Mavuto ndi ambiri kwa Malawi ino ndikuti timadalira kuchokera kunja ndi thandizo lathu ku Malawi ndochepekedwa mankhwala ndi zina zambiri zoti tisingathe kufotokoza kuti tizizike pamodzi mwina zuwa tithawukalowa komano izo zinthu zoyenera ndoona kuti Malawi singene payokha iyayi ndoona kuti atithandizire kuti mwina akithe kukamba nawo ngati pali mavuto ena amene anachitika mwina athe kukambirana kuti mwina mwake thandizo lithawe kupitirira kuti basa kuti Malawi. Ndikuona kuti Malawi atha kukhala pa mavuto kwambiri maka azachipatala za umoyo. Timavutika kale ngakhale thandizolo limabwera komano timavutikabe kumbali za umoyo ndiye kusiratu kukhoza kuyika moyo wa Malawi pa chiopsezo. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira akuti Amalawi akuyenera kuganiziridwa pamene akupasidwa misonkho komanso boma liwonesese kuti likuchita zinthu poyera. Ngakhale misonkho ili yofunika kuti dziko lina lililonse lipite pasogolo, boma likuyenera kuonesesa kuti Amalawi akuganiziridwa. Justin Nkweu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Chuma cha dziko lino chikuyembekezeka kukumana ndi mavuto osiyanasiyana pamene maiko ndi mabungwe akuchepetsa thandizo. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika wonjezera masiku 7 kuti aphungu a nyumba ya malamulo apitirire ndi zokambirana zawo ku nyumbayi. Mu nkhani za masewero, timu ya Scorchers yali yakonzeka kuchita bwino mu mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON. Ndimo patsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti madzulo opambana.